9 hli hnub xiab 2. Ces ntawm peb Nyab Laj teb no ces tau so na, tau so ces ib yam li tag nrho lub teb chaws Nyab Laj no ces tau so hnub xiab 1 thiab xiab 2. Ces ib yam li lawv tej lawv mus ua si tag ces tshuav kuv ib leeg. Kuv ib leeg ces kuv mus yuav tus qaib no los hau kuv noj na. No hnub xiab 1 thiab xiab 2 ces lawv, ib yam li lawv muaj kev lom zem tom tej tej ces lawv ho mus ua, mus ncig ua si tej los ho. Kuv ces tsis muaj, ib yam li tsis muaj nyiaj thiab tsis muaj khub ces chim siab kho siab sib xyaw pes daws ces mus yuav tus qaib no los, los hau yus ib leeg noj xwb. Kuv ib leeg nyob lawm xwb, lawv mus ua si tag ces yus yuav los ua yus noj xwb os. Kuv ib leeg noj tus qaib kheej no na. Tsis no ces los tej ces luag muaj nyiaj ces luag mus ua si tag ho tshuav kuv xwb. Kuv mam li no nyob es kuv ua, kuv yuav lub zaub no los thiab, kuv hau tus qaib thiab hau lub zaub no ces ib yam li lub zaub no hau tsuag, yus hau yus noj yus ib leeg xwb os. Nej mus los lom zem os, tab sis mas kuv nyob tsev kuv ib leeg los kuv noj nqaij qaib noj zaub los yeej lom zem kawg na. Cov zaub no lub caij no tsis muaj mas kim kawg na, ib lub no twb nim no kaum ntau, kaum ntau txheeb, xav ntau 20 txheeb. Ho yus yog thaum lub caij muaj yus cog tau no ces yus coj mus muag no ces ib lub li no nyuam qhuav yog plaub tsib txheeb tej na. Nyob pem tsev mas kuv kheev cog tab sis mas yus tuaj ib yam yus tuaj ua dag zog no mas niag yus paub mus yuav los noj xwb os, yuav los noj kim dhau, lub caij no nws tsis muaj thiab. Kuv tus qaib ces npau lawm, ib ntsis kuv yuav tau noj. Lawv ces lawv mus ua si tag ces kuv tej khib nyiab mas pawg lug tej no xwb, ntim rawg diav. Kuv ib leeg tab sis kuv ua ib lub koob mov no twb ua no tes txaus kuv noj ib hnub as, kuv noj tab tsaus ntuj. Kuv hais rau nej hais tias tub tub nkeeg ces yus nkees nkees ua zaub ua mov ces ua kiag ib lauj kaub zaub ua kiag ib lauj kaub nqaij li no ces yus txawm noj yus ib hnub tsaus ntuj ntais xwb lawm. Nej puas kho siab os? Peb ces, peb ces mus ua lom zem tag. Kuv rau ntsev rau no. Rau ntsev kuv mas ua dab tsi mas yeej xuas tes kiag ntag. Xuas tes li no mas kuv twb ntxuav tes lawm. Ntxuav tes mas mam xuas tes tso, tso cov ntsev no rau. Kuv hais rau nej hais tias txog ib hnub so mas yus yeej xav xav mus ua si na, tab sis mas vim hais tias xav mus los ua tsis tau li siab xav ces nyob, nyob yuav qaib kheej los tua yus noj. Txawm niam pog txiv yawg lawv pom los, tso no lawv pom los lawv hais tias tus nyab ntawd nyab hu dab, nyab qe dub, nyab noj loj noj ntau, tsis faib niam pog txiv yawg noj los kav liam los. Kuv ces lawv hais lawv, kuv, yus yeej nplaum nplaum ces lawv mus ua si tag ces yus nyob yus tua yus noj xwb, tsis ua cas li. Tes mas, tsom no nej saib os. Tsom no saib ib ntsis siav no ces kuv mam rov qab tsom nej saib dua. Yog ib leeg thiab ces Kho siab li na. Nej cov muaj khub ces nej nim mus ua si tag los tshuav kuv kho siab dhau li lawm lub neej no. Hnub no nyob ib hnub ces tag kis ces yuav rov qab mus ua yus tej hauj lwm thiab. Nkees dhau tsis ua los tsis tau noj, mus ua los cov nim sab sab yus, yus nim khwv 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 tsheej xyoo los tsis tau ib qho qab noj li os lawm. Lub neej no txom nyem dhau. Xyov thaum twg mam li tau zoo he, yuav tsis muaj ib hnub tau zoo li lawm. Tso kuv lub tsev nej saib os. Lub tsev muaj khib nyiab ntau ntau li no. Muaj txhua yam pes lug. Khib nyiab kiag xwb os. Kuv tus qaib npau heev lawm, npau heev heev yuav tau noj. Noj ib leeg qaib kheej no mas tsim nyog dhau los. Xav mus ua si dhau lawm tab sis mas tsis muaj nyiaj os.